Halo rakan-rakan Putroe Ijo, kali nyoe taseupil ukuran leungkap tuleueng Putroe Ijo nyang bana. Kali nyoe kan taseupil mulai dari rungka teungoh, rungka teuh, rungka yup sampai tulang ekor kita seupil bosku-bosku ya. Kalon beupah nyoe ureueng-ureueng nyoe beuh. Sabab barosa na komentar bak TikTok, "Bang, ci neuseupil beuleungkap sigoe, padum ukuran rungka teuh, padum ukuran rungka yup, padum ukuran tuleueng teungoh, dan padum ukuran tuleueng ekor." Nyoe. Jadi kan, nyoe neukalon ilée rautan layang jih, ha. Meunyoe keu trieng kan, na sit ureueng tanyong, "Bang, peue trieng neupakée nyan?" Kamoe nyoe bosku kan, trieng Gampông Tupée nyoe, trieng pilihan. Nyoe, meunyoe na bak-bak ureueng droeneuh trieng Gampông Tupée, neukabarin ju, na tacok ju nan. Nyan ban. Jadi kan, ci neukalon lé rautan jih. Sabab na sit ureueng-ureueng nyang komen bak TikTok, "Bang, kiban neuraut lé ureueng droen tuleueng?" Nyang keuh lagée nyoe kamoe raut bosku-bosku beuh. Ci neukalon beupah aju. Nyan ban. Nyan tuleueng yup oh. Nyan ujong jih. Dan mungkin gohlom na ureueng tanyong, "Bang, untuk kulét jih kiban, na neukreh ureueng droen?" Nyan, untuk kulét jih neukalon ju keudroe kamoe bahwa kulét jih na meukeubah bacut dah. Kulét trieng jih hana meukreh mandum, hana meupeubulat meunan untuk jih. Nyan ban. Trieng, nyoe trieng, trieng Gampông Tupée beuh. Nyan nyang bèk tuwoe nyoe. WK, WK, WK. Nyan ban bosku untuk kulét jih, kalon beupah laju. Nyoe untuk rungka ateueh jih, nyan ban nyoe ateueh teungoh jih nyoe. Nyan ban untuk rautan jih keu lagée nyoe. Mungken ureueng droeneuh tanyong kiban, kiban reh. Peue bak phon jih beuraya, peue bak ujong jih beuraya. Jadi kan, tapeuleumah lagée nyoe neukalon keudroe neuju. Nyan ban. Kali nyoe seupil tuntas keurangka Putroe Ijo nyan bosku. Nyoe ujong jih nyoe. Nyan ban. Nyoe nyang siblah ateueh, ah. Nyang keu lagée nyoe bosku-bosku hai. Jadi ureueng droeneuh kan, bèk tuwoe ilée neu-subscribe ilée beuh. Neu-subscribe dan neukomen peue-peue nyang peureulée ureueng droeneuh. Jadi kamoe na 'oh peugöt video, peue video nyang peugöt kukeue kan. Nyan ban boh neukomen idéh bak TikTok atawa pih neukomen inoe bak YouTube jeuet cit kamoe. Jadi nak meu-eu komentar ureueng droeneuh na 'oh peugöt video kukeue jih nyan ban. Sabab barosa maka jipeugöt tutor nyoe ramé ureueng-ureueng nyoe nyang komen, rakan-rakan kamoe, abang-abang kamoe, aduen-aduen kamoe kan, nyang komen bahwa jih ukuran leungkap Putroe Ijo nyan ban. Kalon beupah laju. Ha, mungken ureueng-ureueng droeneuh nyang peunasaran kan? Nyan ban. Nyoe display di peuleumah. Rungka teuh ngon rungka yup. Lagée nyoe hi jih. Ha. Untuk ukuran lé phon nyoe keubeutulan ukuran layang 170 sentimeter, berarti ukuran layang 170. Berarti otomatis 170 bagi dua jiwie uneuen ureueng droeneuh. Nyang keu nyan ukuran jih. Berarti padit idong 85, 85, 170 kah? Nyan untuk tuleueng yup jih nyan. Nyan bak 85, 85, berarti idong jih 170 untuk rungka yup. Nyan rungka yub. Untuk rungka ateueh berarti meunyoe bak kamoe inoe, meunyoe layang 170 berarti peugöt rungka ateueh siblah blah simeter. Berarti meunyoe dua blah 2 meter nyoe rungka ateueh jih. Nyan ban untuk layang kamoe nyoe. Nyang untuk nyang meunak peugöt jinoe nyoe nyang keuh nyang ukuran jih. Berarti tuleueng ateueh 2 meter, tuleueng yub simeter 70. Nyan ban. Nyan untuk rangka teungoh jih, nyan idong. Kalon beupah laju. Untuk tuleueng iku nyan pat idong. Nyan ban. Dan untuk bagian tuleueng teungoh nyan kalon beupah ju keudroe, 4 senti na 4 mandum peuduek. Nyan kalon ju beupah keudroe. Nyan. Neujeuda di video jih untuk ukuran jih. Untuk hi layang keu lagèe nyoe hi lheueh darok. Nyan ban. Ukuran layang berarti simeter 70. Jadi bagi ureueng-ureueng nyoe kan, tutor nyoe, meunyoe nak peugöt keu kamoe, keu lagèe nyoe berarti untuk tutor jih. Untuk leungkap jih kan, neustop video jih untuk ukuran nyan dapat na boh bak meter nyoe kan. Stop ju beupah. Nyan ban. Jadi bagi rakan-rakan lôn, neukomen ju untuk video ukeue peue tapeugöt beuh. Nyan ban, nyang bèk tuwoe ilèe, neusubscribe ilèe. Nyan nyang inti jih ilèe, nak mangat tapeugöt video ukeue. Oke bosku, teurimong geunaséh.